Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр тимири уһаарыы, тимиринэн уһаныы былыр-былыргаттан баар. Чапуустарын сыдьааннара өбүгэ тимири уһаарар, төрүт дьарыгын кэнчээри ыччакка өйдөтөр, тиэрдэр, үөрэтэр сыаллаах нэһилиэккэ хас да тимир ууһа биһиги кэммитигэр дьарыгырар. Онтон Кэнтик нэһилиэгэр тимир уустара хайдах, хантан тимир уһаарар буолбуттарын нэһилиэк түмэлин үлэһитэ Василий Алексеев Бааһынай Баһылай бу курдук кэпсиир. Тимир сэбин сэбиргэллэрин, кыргыз сэптээн сэбиргэллэрин уһанар уустар үксэ бу чап уонна сата уустара буолаллар. Ону тоҕо именно кинилэр оннук буолуохтаахтарый диэн баҕам өкүйүөхтэн сөп курдуктаах буолан баран, Саха сиригэр бастакы кэлбит нууччалар суруйалларынан Бүлүү өрүскэ тимир тааһа таска сытар уонна уһаарар сирдэрэ бу Тоҥуу үрэҕин уонна Бүлүү өрүһүн кытылларыгар уһаналлар эбит. 1963 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр булуллубут, билигин Бүлүү куорат Староватов аатынан түмэлигэр харайылла сытар түҥ былыргы саадаҕан диэн сэрии сэбин чап уустара бэйэлэрэ уһаарбыт болгуо тимирдэриттэн үкчү киэбин оҥордулар. Саадаҕан диэн оҥоһук оҥоһулунна. Бу быйылгы маай ыйтан саҕалааммыт оҥордубут. Биир ыйтан ордук курдук оҥоһулунна. Чап диэн түмсүүлээхпит кэнтиктэр. Уонна основной кэнтик эрэ диэн буотах Үөһээ Бүлүүттэн сборнай оҕуспут. Холобура, онно буоллаҕына Бу чап түмсүү чилиэннэрэ диэн биэс киһи үлэлэстэ ханаҕын оҥоруутугар. Ону буоллаҕына основной үлэбитин ити улахан ууспут Константинов Павел Антонович диэн оҥорор. Онно онтон осенен команда үлэлиир манна. Биэс киһи туох да элбэх үлэтэ уһаарытыттан, тааһын хомуйдуттан аҕалаан 1963 сыллаахха нам бу биһи наммытыттан нэһилиэктэн көстүбүт бу маннык ханаҕан диэн музейга туохха турар Бүлүүгэ Староватов атын музейга турар ону көрөн бараммыт бу Үөһээ Бүлүүттэн көстүбүт именно бу биһиги дьоммут биилээҕи оҥорор эбиттэр именно чаптар уһаммыт буолуохтарын сөп биһиги дьоммут баҕар киэнэ буолуду диэн хатылаан оҥоруохха диэн санаа түһэн баран ти бэйэбит тааспытыттан уһараммыт боруобалаан оҥордубут. Тугу буоллаҕына табылынна бу бастакыттан бэйэтэ оҥоһулла сатаабыт курдуктан уонна бу батыйа эмиэ хатыхоон диэн кыра батыйа кини кытта холбуу оҥоһуллан бу таҕыста. Тон үлэлэспит дьоннор Терентьев Семен Георгиевич диэн Тамалакаантан үрдээх уоллаахпыт уонна Адамов Михаил Иннокентьевич диэн Өргүөттэн төрүттээх уоллаахпыт биир уонна Васильев Альберт Владимирович диэн Үөһээ Бүлүү төрдө эмиэ Кэнтик ити уонна ити Константинов основной ууспут кини ол уонна мин көмөлөһөммүт ити маннык хэби оҥороммут хатылааммыт копиялааммыт бэйэбит музейбытыгар туттарабыт. Оттон бу бэйэбит санаабытыгар саха тимиригин оҥоруутугар чыпчааллара буолуо хаан улахан эрииһэбэ холобура бу манныгы оҥорор буоллахха саха тимириттэн тэһин үчүгэй хэптэр таххаттарын хэптиэн толкуйдаахпыт холобура оннук. Бүлүү куоракка уустар бэйэлэрэ баран кэлэн, харахтарынан көрөн-истэн, кээмэйин ылан, саадаҕаны метртэн ордук биилээх, хатыҥтан уктаах гына ый кэриҥэ бириэмэннэн оҥорон таһаардылар. Бумбаччы улахан оҥоһугу ууннары тардаан, таптайан бэйэтин бэйэтигэр сыһыаран оҥорооһун үлэлээх. Уонна биһи ол быһах оҥорон хаҕалааппыт, олоҕу хаҥалаан барытын кэҥэтэн улаатыннаран эн бу ыллыҥнаҕаны бачча улахан оҥоһугу ууннара тардаҥҥын оҥорбот киһи. Ол иһин бу маннык кыраттан барытын хаҕалаабытым, хотохоон таһаҕалааммын таххар эбит, оҥоһуллар эбит диэн буолбута. Уонна бу хаадаҕаммытын бу оҥороммут, ууннара тардаммыт үчүгэй баатык барыта табылла алла, барыта үчүгэй баатык сыһынна. Бу буоллаҕына 4 киилэ 100 граммтан таххыбыта. Онтуйу былаана ыйааһыҥҥа ууран көрбүппүт балтараа киилэ буолбута. Уга буоллаҕына ынырааҥҥа бэйэтин киэнэ маннык кылгас этэ. Ону мин бурдук уунна тардаммыттаары уһун кыммыппыт уонна Хатыҥ. Аҕа дойду сэриитин саҕана тыылга хаалбыт дьахталлар, кырдьаҕастар, оҕолор көмөлөрүнэн фроҥҥа анаан уһаарбыт 146 киилэлээх болгуо тимирдэрэ ордон хаалан билигин да баар. Бу тимир аттыгар өссө биир олохтоох тимир ууһа Анатолий Таркаев быйыл ыччат министиэристибэтин гранын сүүйэн, эдэр ыччаты тимир уһаарыытыгар сыһыарар сыаллаах, төрүт ньыматтан тэйбэккэ, оҕус тириитинэн оҥоһуллубут күөртүүрдээх оһох тутан доҕотторун кытта тимир уһааран көрдөрдүлэр. Сэриигэ хаҕаланарын хаана саха правительствотын дьаһалынан Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгэр труд промышленнай артыал тэриллэн турар. Тимир уһаарар, болгуо бэлэмниир. Сэриигэ элбэх тимир наада буолан, ол бэлэмнээһинигэр төрдүөн биир киһилээх ол артыал сэрии бүтүөр дылы үлэлээбитэ. Биэс сүүстэн тахха болгуону бэлэмнээннэр Иркутскайга ыыппыттара. Ол онно тулаайах кыргыттар, оҕолор, үгүстэрэ оҕонньоттор, эмээххиттэр үлэлээбиттэрэ. Чуллурҕаасап салайан ыыппыта. Онтон уһаарыыны бэллэҥ энтэ түргэн икки сылга халайбыта. Онтон кини өлбүтүн кэнниттэн, түргэн икки сыллаах өлбүтүн кэнниттэн Өөкөй Өлөксөйө, Саабынап Алексей иилээх-аҕалаан ыыппыта. 105 сантиметр курдук халыҥнаах маннык илдьиритиллибит чоҕу тэллэҕин кутан биэриэхтээхпит. Ол онтукаҥ буоллаҕына туох уйата, болгуо уйата оҥоробут тэллэҕин. Сылааһы биэрэ сатыахтаах, ити кытарыахтаах билигин биһитини көһүүрбэ 5 сантиметр курдук халыҥнаахына кутан бараммыт үөһэттэн чох кутан бараммыт дьэ күөттүөхпүт оччо этинтигэбит кытаран кэлиэ. Оччоҕуна ол кытарбытын үрдүгэр дьэ били уруудаабыт тимирбит тааһа ууллан саккыраан ол үрдүгэр түһэн мунньуллуохтаах маннык болгуо буолан. Ол сылааһы тутааччы бу. Өссө биир кирпииччэни ууран баран чохпутун кутуохпут уонна онно били сүүрэр хайаҕаһын оҥорон кээһиэхпит. Хайаҕаһын хааллара, маны хаалларыахпыт. Охто чохпутун кутуох. Бу сорҕотун оҥоробут. Сорҕо диэн огнепорно кирпичинэн оҥоһуллубут салгын үрэр алгын үрдүлүөхпүт. Дьуоһукпутун айаҕын сыбаан бараммыт чохпутун куттубут, оһохпутун толору билигин кутан толоруохпут. Толорон бараммыт дьэ чоҕугар чоҕо оһох ортотугар дуу түһүөр дуу маннык дьэ күөттүүбүт. Бу буоллаҕына күөт оҥорбутум. Маннык иккис тууган оҥорбутум. Бу буоллаҕына музейтан ыламмын оҥорбутум. Туоҕун, туох баар размерын барытын точный копията. Баттааһын күөт бу. Хаамыйтан уустуга диэн бу тумсун оҥорооһуна. Үүттээһинэ. Кожата биир оҕус тириитэ. Маһа буоллаҕына бэс. Уонна бу иһигэр клапаннардах. Уонна халгынын оборон ылан баран манан оборор. Оборон баран бу манан бу иһигэр киирэн баран дальше барар манна. Уон төптөрү таххыбат кыайан халгына. Бу тумсунан эрэ тахха. Носуос курдук. Хыстан баһата дылы. Уустар илииннэн охсубут оҥоһуктара туттар тэриллэринэн эрэ муҥурдаммат. Ол курдук улууска тутуллубут таҥара дьиэтигэр сибэтии бөрөстүөлгэ анаан түөрт кырыылаах тоһоҕор оҥорон биэрдилэр. Бу уус охсубут тоһоҕолоро биһиэхэ буоллаҕа туттуллаллар. Таҥара дьиэтин сибэтии гынааһыҥҥа сибэтии бөрөстүөл диэн баар. Ол сибэтии бөрөстүөлгэ эмиэ ити түөрт именно уус охсубут тоһоҕото туттуллар. Ол тоҕо уус охсубут тоһоҕото туттуллар диир буоллахха, киһи таҥарабыт Иисус Христос эмиэ кириэскэ киириллэригэр кинини икки илиититтэн, икки атаҕыттан былыргы уус охсубут тоһоҕотунан хам хараҕалаабыттара. Ол өйдөбүлүгэр буоллаҕына бу Сибэтиэй Бүрүстүөлгэ түөт өттүгэр уус охсубут тоһоҕотун саайаллар. Саха эр киһитигэр саха быһаҕа суолтата улахан. Булка да, сиргэ да таҕыстаҕына быһаҕа суох эр киһи сатаммат. Тимири уунары тардан быһах оҥорор Анатолий Афанасьев биилээҕи оҥорорунан дьарыктаммыта ыраатта. Чахаамай быһахха хатарааһына биһиэхэ термометр да диэн уох туох да диэн биһи наугад на глаз били эпикылы төрүттэрбит уус хыдьааннаах буоламмыт төрүттэрбит уус буоланнар онон чэ таайтаран дуу чэ уонна били оҕо сылдьан иһэн көрөҕүн ба ханнык хайдах уһаналларын төһө температураҕа туталларын иһин хараххынан көрө сылдьаҕын оннук бай маннык гыналлар этэ инник гына оттон бэйэҥ ылсан истэҕиҥ аайы ол арыллан онно бэйэҥ иһирдьэ киирдэр киирэн иһэҕин ол систиэмэҕэ онно а так бу саха бэйэтэ ылсыбытын барытын холобура хиэмэн да үлэтэ буоллун хиэмэҥҥэ да үлэлээн бараллар хварка да үлэтэ буоллун ити карказнай туохпоту уолаттар туталлар хатаабаттара суох ылсыаххара наада ханааларын ууруохтарын эрэ наада Биллэрин курдук саха сатаабатаҕа диэн суох. Тимир уустара оҕо эрдэхтэн ылсыбыт дьарыктара, тимир уһаарыыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турар.